Te kaumāwaru marama te pakeke o te pēpē nei a Eden. Ka taka iho mai ia i te paparanga tuarua o tōna kāinga ki te paparaima. I nā te maringa nui i ora ai ia. Ahakoa tēnei he nui ngā uauatanga ma te hinengaro kua pā mai ki aia i tēnei wharanga. Ki roto o Aotearoa nei, ko ngā wharanga te mate nui rawa mo te hunga tamariki, ina rā ko te toharite e toru ngā kōhungahunga ka heria ki te hohi pera ia rā. Ahakoa he āhuatanga whakapakari ngā koripa, ngā wharanga i ngā tamariki. I ētahi wā he kino tonu ngā wharanga ka taia te kaupare. Ki roto o te ao Māori, he tino taonga te tamaiti. Nō konei tō mātau hiahia ki te whakatakoto kia whā enei kaupai e māmā ana. Kua kite anō atu hoki tōna pai ki te whakaiti ake i te nui o ngā wharanga ki roto i ngā kāinga. Ko te tuatahi, me whakamauhia he whakarawa kia kore ai ngā wini e huaki. Kei whara mai ngā tamariki ki waho. Mēnā koe kei te noho ki tētahi whare kāinga ora. Tērā pea ka whai wāhi koe ki ētahi tautoko ki te whakamau i ēnei whakarawa. Tuarua. Ko ngā taputapu noho, me tawhiti tonu mai i ngā wini, kia kore ai e tāia e ngā tamariki te whāwha. Tuatoru, kia tai mai te wā ki te tini i te kope a pēpē, tinihia ki runga i te papa. Ko ngā pēpē ka whara i ngā tēpu tini pēpē, ngā moenga, ngā taputapu noho rānei, koinei tētahi take nui e uru ai rātau ki te hohi pera. Tuawha. Whakamauhia, ngā kēti mō ngā pēpē kia kore ai ngā tamariki e whai wāhi ki ngā arapiki ki ngā papahi koe hoki. Mo ētahi atu pārongo mo te ārai whara, i ētahi atu momo mate rānei, tirohia te pai tukutuku a Safe Kids Aotearoa.